Ábanrügaali weyu lubá luweyuri esefuruni. Subudi laali Hesusu luagu chülüha lan oura lun lígiruni ubóu le lun lidin lumoun Lúguchi. Súnwandan meha hínsiñe hamá lánigu ha ubouagubaña lun, ani ítara liña hínsiñe lun dagá lagumuhóun. Dan laali buga Mafia saminaü lidoun Hudasi Iskariote lun lederegeruni Hesusu houn lágani. Lau sun subudi lani Hesusu luagu lúmagiñe lan Bungiu liabin, ani lúmounba lan giñe Bungiu lagiribuda, subudi lumuti meha giñe luagu ru laali lan úguchili sun katei lúhaburugun. Dan lubeiti hadineruña lan, aba lásaarun luéigiñe dábula, aba laragachunu lidaü, aba lagürün aban tuaya liranaagu. Aba líchugun duna lidoun aban dabarasi, aba lagumeserun achibei hagudi disípulugu, aba laragahani tau tuaya to liranaaguabu. Dan yebe le lachibaali lubéi lugudi Simón Féduru, aba lariñagun Féduru lun: —Nabureme, bachibalin san nugudi? Aba lariñagun Hesusu lun: —Guentó, úati gunfuranda bani le nadügübei, gunfuranda bubéi lárigiñe. Aba lariñagun Féduru lun: —Machibun bubéi nugudi. Lariñaga Hesusu lun: —Anhein machibun nan bugudi, siñabei gafanran ban numa. Aba lariñagun Simón Féduru lun: —Mámarügü lan nugudi bachiba, chibabei giñe núhabu luma nichügü. Lariñaga Hesusu lun: —Le ágawaalibei, lugudirügüñein abusenra lachibúniwa, ladüga harumati líbiri lúgubu. Huguya harumatun luéidigiñe aban hídangiñe. Le lariñagunbei luagu mama lan sun hagía harumatiña, ladüga subudi lani kaba lan ederegerei. Lásurun lachibuni Hesusu hagudi, ábaya ladaürunu lidaü, ábaya lañuurun luagu dábula, aba lariñagun houn: —Gunfuranda humuti san sun le nadügübei hun? Huguya, aguawahatün nun Máisturu luma Nabureme, ani richatün ladüga ítara liña. Ánheinti chubá nubalin hugudi lau sun hamáisturu nan ani habureme, lunti giñe hachubuni hugudi húmagua. Rúhadina aban hénpulu hun lun hadügüni líbe meme le nadügübei. Ninarün hau luagu míñugun lan ni aban musu luéi liyubudiri, ni aban le óunahouti luéi le óunahabalin. Anhein gunfuranda humá buri katei le ani adüga humeime, gúndaabadün.